Ntawm no kuv yuav rov qab los nyeem ib qho zaj lus kub rau peb sawv daws mloog na. Peb yog phaab txuv plig ces peb cov vaj lug kub hu txawv mej cov na yom. Mej cov tes he nplawm tes, peb hu he nplawm tiam sis mej hu he nplai lawm. Ho yawm xwm moos pob zeb na yom, ces peb hu xwm moos lawm, ho mej ces mej hu ua pes tus lawm li ntawd es hu txawv zog na. Es muaj tej thaum mej has mej cov vaj lug kub ces kuv ho tsis paub mus tshawb nrhav lawm li ntawd na. Es zaum no mej lug noog kuv nyeem nyob rau ntawm thoob tswb zaaj yim thiab cuaj no na. Mas peb cov vaj lug kub hab mej cov mas yog tuab cov xwb, tiam sis mas lub npe sau no ces Tswv Yexus cov thawj tid no yom, ces lawv hu cov npe txawv lawm na, ces ho ntshav nyuaj nyuaj li ntawd na. Tswv Ntuj, koj khuv leej sawv dlawg, vim koj ua tau tag puas tsav yaam, koj qi muag tsi ntsia neeg cov txhaum, kom lawv tu siab tiag rau lawv cov txhaum. Koj nyiam tag puas tsav yaam uas muaj txoj sia nyob. Koj tsi thuam ib yaam uas koj tau tsim los. Yog koj ntxub yaam twg, mas koj tsi tsim yaam ntawd kom muaj txoj sia nyob. Yam uas koj tsi tau hais kom muaj, mas nwg yuav ua zoo li cas thiaj ciaj tau? Tab sis koj txuag tag puas tsav yaam, vim puas tsav yaam yog koj tug, vim koj yog tug Tswv nyiam txoj sia. Zoo kawg li na, Tswv Ntuj cov lug zoo heev li, yog yug tsi txawj noog xwb, yug txawj noog mas nwg yuav muaj kuab thiab muaj nqis heev rau yug lub neej, tiam sis mas kuv ruam ruam thiab ces kuv tsuas muab nyeem xwb, kuv tsi paub txhais zoo li cov xib fwb na yom. Ces sawv dlawg ho nrog kuv nyeem nrog kuv kawm thiab na. Es ua tsaug ntau ntau, vim kuv yog ib tug ntxhais nyuam qhuav paub nyeem Vaj Lug Kub tau tsi ntev lug no xwb ces kuv ho nyeem tsi laib ntau ib yam nej los txhob xav yog rau kuv na. Es nyob zoo, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug thiab coj yus txuj hau kev mus rau lawm yav tom ntej na yom. Es kuv ua tsaug tshooj plawg rau qhov ntawd es sawv dlawg nyob zoo na.